Horlama ve uyku apnesi çok ciddi bir sağlık problemidir. Ekonomik düzeyin artışı bu hastalığı azaltmak yerine tam tersi maalesef artırmıştır. Beslenme tarzı, beslenme alışkanlıkları ve kötü beslenme insanlardaki kilo ve obezite sorunları horlama ve uyku apnesi oranını artırmıştır toplumumuzda. Burada horlama ve uyku apnesi tedavisinde öncelikle neden kaynaklandığının çok iyi araştırılması gerekir. Burada neden tespit edildikten sonra bu nedene yönelik tedavi uygulamasında fayda bulunmaktadır. Daha çok basit önerilerle, basit yatma alışkanlıklarıyla, bir diyetisyene gitmekle, beslenme alışkanlığındaki bir takım değişiklikler yapmakla düzelebilecek horlama ve uyku apneleri bulunmakla birlikte bazen cerrahi gerektiren veya uykuda maske takılmasını gerektiren problemlerle de karşılaşmaktayız. Bunları tabii kesin adını koymamız, ne olduğunu anlamamız için uyku laboratuvarlarında yatırmakta fayda var. Bir gece uyku laboratuvarında yaptığımız bir yatışla ağır uyku apnemi, orta apnemi, hafif apnemi tespit edebilmekteyiz. Daha sonra da nedene yönelik tedavi yapabilmekteyiz. Horlama ve uyku apnesinde cerrahi olarak tedavi endikasyonlu gerektiği durumlarda mümkündür. Bunlar için çok basit bir dil köküne radyofrekans uygulamasından bademciğin alınması veya daha büyük, daha ileri ameliyatlara kadar giden ameliyatlar yapılmaktadır. Fakat tabii sorun çok büyük olduğu için mutlaka nedenin ne olduğunun iyi araştırılması, iyi bilinmesi, daha sonra bu tip yöntemlere başvurulmasında fayda var.